Ang sawa farasinara da thani. Aro thangman selai doctor naijagdi. Sunogo pe khaiti. Amri angkai te uja bai hamna kai nosto kai. Autamosi sasinai tipra hastini tipra sarokni tongmungno sal burung burungno khoroksa yakete khoroksa sak bai sak thokai laimini baksaba sakno officer gosiwi chakri rinai hini rang kubang thokai chalai mani nukjago obo haikeno kisisa tal sikang haino hai sakno devguru hini gosiwi mobile bai sakni video snambui youtube video upload khlai devguru hini sakno abai khlaimani nukjaka sudu asuk bai payako o devguru pores debormani tongmungni koktuma khoroksa burino kuthini banjiri nargu hini sakni sajuk snambui horokhe chuak nunglai bisma kolai tongmani rokbo nukjagui tongo devguru hini sak sajoknai pores debormani tei bini logini buribai yangte babaisa phasing je sak naijakna thangnai rok tabuk hati huba bazar hujar rogo salai tongo o devguru obo mungsamaya rang thokai chanani bagise obo hai obinoi khlayu hinei khuk khengka juda kami amsaini lukurok khnainadi o forest deborma sak gosimano rugui thangi naijaknai tongkosung lukurokni khukteino srai khe Ang sawa farasinara da thani. Aro thangman selai doctor naijagdi. Bithi sawa sunogo pe khaiti. Amri angkai te ni uja bai hamna kai nosto kai ni jare pasi area on tong ni na pe mutai uja mannai ba mutai ki farasinara thanga mane na sara nuk pai ka jahat bui pai ka sakidar kai bank account ni rang pai ka apo thangman le ningni nogo tamputi jungalni bagini thangman lebo sago biskajago bohok sajago atiro mata gaban yagolo kha abun ya golo to hamia no ko faileng to megan cheda hamia nge cheta ka gerang rogle bobu sorok san rang kai sekal masa sokna ni ke sokro so sekeni ni sago sekal koijon bung tangap kun sigu dilemia baksa tongo 5 jon abaha tongo 7 jon abaha tongo 12 jon kun boroka 18 jon rokau 1700 guta hangkai sekal 1700 kai 15 jon sekal ni dam sakenai binabo kunar bonero sona kai 25 taka mutai rongle nung sokman obo hairo khaka mane ang khai to hamnan titing bai bo montro bai sogoye tang nuk yablabo bokha montro bai japri a ge bo lai thanai ko mia rogo saitung so teisa je abo probably nai koktuma thunai rong ring nai amti rok saitung man abrongle nung tam saram a borong no sanan musumna khai to bini je saya tang saitung nya ge bo binabo tam klaiman klai bini dera stock sungbui obo hai binabo batpari faltu boi thok so bin thani kutagre bin thani kisa belki hai tongo bini kut bising tha kai nung bin kong baklanai ati system tong ja asing barai ni duging ba hamni miye bini pathor hamri mana bohong ni moi hamri mana ni je kuno ni nok nuk khai khuk ke hamya boi nok to belki maja khabju to hamri mana joput hamri miya ba mungsa hamri ba masari bini logio tongnai buri khoroksa ba bini sajuk khini je gosi bani abole apun nang thangpur rogoto dito bini sajuk no khai ang to mokol bai thimi nugya bo khai sawa bador mas ni shoniban dino kongkal jibinar pabo kuthinyo aburi khe kuthisibu ga aburi ba sawa ang kuthinyo se ano jibinar ko bo phakai ani pores bin bo phala dan ab
Busurong na haka. Total